Maaf sekali lagi buat seluruh penonton di mana berada, ya, berada. Horas, amang inang, ito dan lae, dan seluruh penonton di mana pun berada. Saya Andi Simorang bersama rekan-rekan saya, ada Pak Joel Simorangkir, ada Tigor Panjaitan. Horas. Kembali hadir untuk menghibur Anda bersama teman-teman kami, para pelaku seni Batak di Lapodcast Marnonang Huhut Marrude-rude. Bagaimana, Pak Joel, Pak Tigor? Ya, horas ito lae di mana pun berada, penonton setia kami. Saya Joel Simorangkir, senang menyapa Anda pada hari ini. Dan terima kasih kita kembali berjumpa di Lapodcast Marnonang Huhut Marrude-rude di hari Senin tiap dan juga hari Kamis jam 19 sampai jam 21. Jangan lupa kirim sebanyak-banyaknya kepada teman-temanmu, bagikan kepada sahabat-sahabatmu biar semua kebagian hiburan pada hari ini. Dan jangan lupa tap-tap layarnya. Iya. Pilih lagu-lagu requestnya. Dan ikuti terus Lapodcast kami setiap episode yang baru, di setiap hari Senin dan Kamis. Terima kasih, pada hari ini adalah suasana Natal. Kami dari Lapodcast Marnonang Huhut Marrude-rude, selamat menjelang hari Natal pada hari ini. Kita sudah episode keberapa nih? Ke 30, 30. Episode ke-30. 30 ya. Ya, silakan Pak Andi. Bagaimana, Pak Tigor Panjaitan? Mungkin Anda punya pesan juga di sesuai dengan janji kita, komitmen kita, di Senin dan Kamis kita bergabung Marnonang Huhut Marrude-rude jam 19 sampai jam 21. Kami setia untuk Anda, untuk menghibur Anda, dan juga menerima, menyanyikan request-request Anda. Silakan di-share sebanyak-banyaknya biar kita rame untuk Marnonang Huhut Marrude-rude. Iya. Iya, oke, seperti biasa kan tempat nongkrong kita kan. Iya. Siap Senin Kamis di lapo ini ya. Iya. Betul. Bu, ne dia parlapo, parlapo. Dia na mondok dok gol, Pak. Parlapo, saya juga parlapo. Ka boha? Na mangalompa dope i, unang sai gugai mangalompa. Porlu sungkunon do, Pak. Pas di Pak Andi. Nga boha, parlapo. Ai hamu mago-mago parlapo. Alani musim udan gabe gale-gale do parlapo. Karyawan. Karyawan i do. Pamotong i. Angka sisek babi. Ne nantoari ba do, angka dongan ro do nantoari sada tu son, nantoari ba do. Unang apala marutak sataon. Hubege songon na marlapak-lapak do inna puang bisnis unang Bapak Andi warung do. Ai baen ma ia kan. Menjelang akhir tahun. Nga do tu hamu puang. Pitu batu martindis ari sana. Bahasa gabe sar, bahasa gabe arung duk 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 nga marlapak-lapak go. Alai masalah pitu martindis on. Au sai hira-hira huterima do ba. Baru artinya sebetulnya. Jadi batu martindis. Ibereng maksudna tung i son. Ai kan halak Batak on lucu do. Molo mate bapakna, anggo ho amang ndang mate anama ho, inna tu iba, siap pude niba. Olo. Ala siap pude na tong. Boasa didok songon i? Alana kan on dope angka dahahang ma. Olo, i tanggung jawab angka dahahang on do, angka tuanggina on do naeng masalahna. Jadi na mate anama, boasa didok na mate anama siangkangan? Ai nunga gabe ampe tu imana do. Di hana do ampe, i praktek ni ndang belum tentu. Hape molo jujur hita. Siap pude do sitaon na hansit. I do. Ndang adong be. Ndang siangkangan ni. Ndang adong be. Tinggal-tinggal. I do stand do terus. Ndang sahat be so tinggal-tinggal i. Pitu batu martindis, na godang memang. Asa on ma jo bah, pe maroak angka dongan, hita baen jo salagu jo. Ai, i lapo hurasa molo ale tua baru, tua adong denggan do tua. Beres do sude. Halak on. Hita baen ma sada lagu bah, hurasa pasti do hita. Paima roa angka dongan ate. Molo so sala hita ni, Sapu Tangan na Marsahap Ilu. Hita ni ise do? Buntoro do. Karya dari Buntoro. Ale memang godang-godang do lagu Bang Buntoro nangkin aha te. Terus tu. Aha, kisah-kisah nyata. Hah? Cerita sehari-hari. Cerita di mana? Satu tes, ya, udah. Angka true story. Kebanyakan lagu di mana? I do. Jadi tabaen ma jo sada cerita ni Bang Buntoro. Sapu Tangan na Marsahap Ilu. Aha do maksud ni sapu tangan na marsahap ilu? Si Jul, si Jul lah, si. Bahasa Indonesia ni on. Jadi, artinya, sapu tangan ini sudah dilumuri dengan air mata. Air mata. Ah, itu. Itu sangat sadis loh ini. Thamrin Pakpahan. Thamrin Pakpahan. Ya. Ada. Nunga tung lele hita na mardongan, nunga tung lele hita naung marpadan. Husarap ma naung i do parjanjian. Tung mansai tompu do parguling ni rohami. Gabe lupa ho di padang naung tabahen i. Tung so huboto mandok ito. Dung ditongos ho suratmi tu ahu, paboa naung muli ho. Ndang na tarhatahon ahu ito arsak ni rohangki. Dungkon hujaha isi ni surat dohot undanganmi. Sipata naeng hutimbun ito lombang na bagas i. Unang huingot-ingoti na hansit na binahenmi. Ndang targabe ahu be ho tu sidoli pinillitmi. Ndang boi ahu mandulu tu pestami. Ndang boi ahu ro mandulu tu pestami. Ndang tarbahen ahu laho mangadopi gokhonmi. Jalo ma i tinongos i ito. Sapu tangan na marsap ilungki, i ma tumpakki tu ho. Ndang na tarhatahon ahu ito arsak ni rohangki. Dungkon hujaha isi ni surat dohot undanganmi. Sipata naeng hutimbun ito lombang na bagas i. Unang huingot-ingoti na hansit na binahenmi. Ndang targabe ahu be ho tu sidoli pinillitmi. doli, pinilitmi. Memang ate Pak Joel, Pak Tigor. Luar biasa. Lagu on sampe nuaeng puang, tetap dope ia di mulut au bah. Alai pente jo Pak Andi, songon na hubereng nangkin panarek ni si Tigor songon na ibaen i, mana style ni si Buntoro. Alana lagu-lagu Buntoro. Oh, iya, iya. Terlepas sini ya. Lagu-lagu na ciptaan na. Iya, iya, luar biasa. Memang ate. Punya aha do ate. Memang dibaen imana lagu i tong. Kebetulan tu khas ni imana sandiri. Khas imana luar biasa ate. Beliau ate. Jadi bolo boi. Undang on taruh dua. Mirip-mirip. Undang on taruh dua di arena uli. Rap boi taruh imana mangendehon on. Oh, do ba, pasti ba. Ale do ba, tu hamu porlu do manungkun jau do ba. Kan hita nunga leleng hita marnoman. Ndang, urip pun nangkin, hamu porlu pasingotok. Apa ya, Pak? Pasingotok. Ayo, seperti. Angka na tua-tua di huta. Not cibata, cibata muncung yang dia nasi. Cuma tersenggot iba terus. Songon on. Ai, hita kan mardongan hita dung aha do, dung gabe para pelaku seni do. Pasti sebelum hita gabe artis pelaku seni, pasti punya kenangan masing-masing. Iya. Oh, iya, tong pasti. Nah, songon Pak Joel ma jo sungkun jo. Terus songon dia do jalan ceritam. Boasa boi gabe beralih. Manang na gagal do gabe pengusaha ho, gabe mardi memang na nongkinan do, bibit-bibit seni. Jadi memang na taringot i ho do Pak Andi. Molo parendeon memang nga dung turun seni antong sian orang tua. Jadi molo bapakku na jolo. Bapakku kan seorang pendeta do antong. Oh, i do ate, pendeta. Pendeta do bapakku. Jadi bapakku on molo piano, jago do piano, marbiola. Oh, memang margitar. Jago antong margitar. Jadi omakku cinta ala ni musik do antong. Cinta tu na tutu i ala ni tu bapakku. Jadi molo margitar na bapakku on, tung boha i na ketat ni na tua-tua manjaga gellengku, boi malua, boi kaluar. Ala ni mambege musik ni. Ah, musik ni. Ai hira na tali aha i do na jolo, hira tali suasa, hira na adong roh na inna songon i. Bah, pokokna tung boha i na ikurung on, boi boha carana asa boi kaluar. Oh, orang marbiloa memang. Marbiloa ma. Marbiloa. Ima molo bapakku margitar. Ai bapakku pe aha do. Memang ndang pola jelas be hutanda bapakku ari, artina, ba, ndada be bale, sanga dope tong artina binege bapa on ingotanku. Ba jago do bapakku marende. Ciptaanna pe godang lagu-lagu rohani, godang do tong lagu-lagu ni bapak. Omakku pe na malo marende. Apalagi omakku malinting do sorana tong. Memang nga adong hape darah. Nga adong tong, nga turun tong. Bah, ini do. Bah. Marro be kadonganta. On ma ni, holan mangadu hamu ni. Oh. Tama, tama, padul, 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 Pak. Adong, Pak, ai na sendiri. On ma gabe. Ai ma, hudippu do, jolo habis, jolo habis tuak on asa ro hamu. Songon asing bahasa Indonesia. Ai nga parjolo anak kita. Wah, makan tangkas do botamu. Tapi kira aku, Bang. Hami do, pertama di Pandangon. Anggo na marende, alana alani hami do ibukkon lapo on. Ai i do, ai molo so ro pe hamu tong, ba ya, gogo mandok warga be kalau. Alas boi halo na ate. Oh, iya. Alana halak on do, alana halak on do tamu cair. Parlapo, parlapo. Bu, na i jo ba, unang gabe terganggu amang katai. Baen jo hami halak on. Baen ma jo, angka minuman. Molo taringot bayaran, na pola pikiri. Kebetulan adong dope lobi-lobi ni binda. Baru gabe binda muse daong. Anggo laho Natal on, ndang pola. Daong, sian di do tuson. Sian di do tuson ibaen na so dohot i mana Natal. Tenang hamu, tenang. Jadi gabe gantung ceritangku. Jadi na songon on do, Pak John. Cerita dongan. Ai kan nangkin sian nangkin marcarita i songon nga sampe habis kamus. Ai baen hami nangkin sian lagu jo. Jadi na taringot do tong, mumpung ndang ro pe angka dongan ningku. Husungkun jo padua ba ningku. Hita on marcanda hita nga gabe angka parende. Dung gabe seniman do hita marcanda. Jadi porlu do boto. Pageser jo tu sian di asa songon na. Suhu di mata enak. Pak John on. Jadi husungkun te, alana hami patolu pe nangkin dison kan. Paima ro angka dongan ba porlu sungkunonku hamu ningku. Hita memang nga leleng hita marstandar. Alai hita marstandar nga gabe para, nga jadi pelaku seni, nga gabe artis. Husungkun ma, Pak Joel, tor songon dia do na jolo sepak terjangmu asa boi gabe parende ho. Jadi nga ipatorang Pak Joel, antong tadi ni nangkin, na gabe do baen ham halak on. Jadi ima alani pengaruh ni seni tong. Kuat seni, na jolo be kan karejo do iba tong na jolo tingki di Belawan kan. Iya. Artina alani seni on da ba. Tininggalhon do karejo niba, nang pe bagak karejo niba tong. Iya, iya. Iya, tong. Jadi artina nga turun seni sian orang tua niba. Nga adong kinang hape ate. Nga adong tong. Molo bapakku segala musik dikuasai, pianonya luar biasa, gitarnya, biolanya. ciptaannya juga banyak lagu-lagu pujian, lagu-lagu rohani. Jala omakku pe jago marende. Melengking. Merdu ya, nga adong au di daerah sini tong sian Tour Natuatua i. Ima pengalaman tong da ba. Artina, sidakdanak iba. Baen ma naeng molo berkarya iba, nga adong tong 40 taon lobi berkarya iba kan. Iya, iya. Iya, hira songon i ma rupani gambaran ni aha, molo pinatuaran, molo pilipon on, ba, mangancak huta. Kalau di tintin i ma yang jelas berarti sian Natuatua i nga adong hape daerah sini ya. Nga pa andi na ba. Berarti ndang na terpaksa hape memaksakan diri, apa nih, Bang? Ndang na memaksakan diri hape gabe. Bijak ko. Ya, tidak, ndang. Jon, sebagai natuatua, gabe bijak kata Jon. Jadi, jangan memaksakan diri. Jadi, Pak Tigor, songon dia, Pak Tigor. Ai molo au do. Baru sejarah. Molo au memang na marende on. Ba memang nga adong hobbiku sian dakdanak on na jolo. Jadi na jolo do ba SD dope ra iba isi. Nga iba maniop-niop gitar di angka doli-doli do ba. Ai do sabotulna na goarna marrude-rude. Laho alahon martandang tu dia. Jadi nga sai do motor ba mambuat gitar ba. Nga sai do mambuat gitar. Jadi jago-jago do angka doli-doli na jolo marende huta nami. Adong do trio do tong, nga trio tong halak on. Alai hurasa nga molo sala nga mate toluna ngon do. Umur-umur sadia ma ho? Ba, umur-umur 8 taon, 9 taon, masih 9 taon. 9 taon tu. Nga tolu halak be trio i. Jadi 9 taon. Nga adong do mambuat gitar au. Nah, jadi sahat ma muse, molo SMP kan terpindah nama tu Jakarta on. Jadi ndang na adong be dohot halak i. Jadi gagal do tong sude, holan alani pikiran na marahon. Gagal do sude. Gagal do borunta inna do. Jadi anggo na jolo ba alani ndang hubang binoto dope na jolo sistem ni parendeon on. Nibuat ma kesibukan niba do ba. Bertiga-tiga ma iba na jolo. Tiga-tiga do na jolo. Oh, i do, sanga do. Bah, sanga do, sanga do gabe tok. Ndang dope, sanga do gabe tok. Jadi, isi na i Pasar Inpres. Oh. Parjolo sian Manggarai do. Ah, zaman i. Molo sanga dope dibereng ho kaki lima na i Manggarai na jolo. Isi, na tiga-tiga isi na jolo. Baru pindah ma tu Pasar Inpres. Jadi, adong do daba sahalak, almarhum seniorta, ikut jujur do iba daba. On do mangalean aha tu au gabe tu parendeon on. Di marende-ende ma na jolo di Pulo Gadung on. Ya. Jadi, adong angka garapan na jolo isi. Marende-ende ro ma daba si Asito Situmeang on. Oh, Asito Situmeang. Au sampe tu akhir hidup ma na hormatan au tuson. Ro ma imana, inna imana ma. Sayang ma ho anggi ai son marende i son. Marende na sai ganteng ho inna imana, sai didokkon imana do ba. Beh. Laho ho tu Cempaka Putih an, adong isi Unedos Record. Oh, Unedos, ya. Laho ma ho tusi. Jadi memang daba sogot ni tor laho daba pajumpang ma do si John ni si. Si John ni nga naeng marsolo na jolo isi. Oh, di Unedos ho pajumpang. I do nga naeng marsolo imana isi na jolo isi. Lagu i, lagu ni Maduma volume pertama i sude, nga adong i, nga di. Oh, naeng solo. Ndang sude dope tingki, adong ra onom lagu i. Ah, ya, ya. Jadi, pajumpang ma ho dohot imana. Jadi pajumpang ho dohot imana, ho ma jo marende-ende, marende-ende ma kan, ba ma na jolo so na songon sonari ura-ura mangalu dongan. Marende-ende ma jo tong hami badua isi, termasuk ma hami batolu ma dohot si Dolis nga adong isi antong Dolis. Nga isi. Jadi, nga loja hian hami dohot si John, hami badua daba na mangalui parsuara tolu. Ndang songon sonari tabona. Laho tu Depok. Tu sude lapo ma hami laho. Ndang marnadapot na boi marende. Tabo ya, i do. Ba, on cerita si, agak cerita serius do. Jadi, laho hami parjolo marga Gultom do na jolo. Jumpang hami. Nah, jadi, asing jago do suara ni si Gultom on, alai ingkon boti marende. Molo tegak ndang boi. Gabe pengusaha do nuaeng. Di aha, di Batam ate, di Batam. Lain si Luncai. Lain si Luncai do. Oh, iya, iya, iya. I do, i do. Gagal do baen nami, marputar hami muse. Adong marga Manullang jo muse. Beh, holan dicoba hami, belliting. Oi, on ma, ibuat hami. Karejo i bengkel ma i on. Hape dung dicoba hami sogot ni berubah suarana. Gagal do tong on ba. Gagal do tong on baen nami. Jadi marputar pendek cerita. Kembali ma hami tu Unedos. Alai si Anton on, nunga disi marmea hami, nga pencipta lagu si Anton on. Oh, nga martrio na jolo si Anton on dohot si Poster dohot si Angga Hutajulu. Sanga-sanga. Ah, i do. Jadi, nga sai ro tusi, ndang ma, ai, ba ma, so na uli ma na masih tanda dohot iba kan, iba so tinanda dope. Ro ma si Ismail Hutajulu. Jadi pada saat jamanta na jolo kan so na binoto, suara falset dia na macam ma i, partenor-tenor segala macam. Jadi ro ma Pak Ismail Hutajulu da, ingkon tetap bo punya peran do Pak Ismail tu hami da. Punya peran do i. Oh, nga loja hian huida hamu padua mangalului parsuara tolu i. Inna si Ismail ma. Apa do Siallagan jo marfalset inna. Ai ba, suara aha do falset on ompung inna, rohangku kan. Baen coba-coba inna. Endehon hami ma na jolo disi lagu aha dope mancoba trio bolon i do on. Amang marhoi-hoi ho amang. Tu dolok. Oh, i do barometer. I do testing, hira testing i do on. Jadi, untuk rubeki kopsen ni si Anton on kan. Terugoi imana. Ai hami kan nga sataon. Nga sataon on, sataon kan. I do sataon hami berdua. I do, jadi hugoi ma imana. Tabo do bale suara ni aha do i ningku. Tabo do bale. I do. Kopsen i ningku. Oh, ini kan kalian memancing kejujuran. Ini do, on mas lina tong. Jadi hugoi do ayah ni si John ni buti lembukku. Tabo do bale suara. Toe ma jago do inna imana. Imana pe ndang huboto na iantusi imana manang ndang. Alai toe ma, alai tabo do inna imana. Asli ma da ba tor didokkon paruneros tingki. Bikin musik dasar orang ini. Terus langsung gua pada saat isi. Jadi nga isi ma, ima na tor so ma hita. Jadi tor so do hita kan? Tahun 2002 so do hita tutu. Jadi lagu nga adong onom. Nga adong onom. Onom nai nama, opat nai nama. Hubaen ma lagu da ba, i dope pertama sekali mambaen lagu au tong terbaik. Memang itu tadi. Ima jo tarsing. Di lagu ni si Pak Hate. Tapi kita baca dulu. Ya, horas amang inang. Pada hari ini suasana Natal kita, ada yang bernatal di keluarga, ada yang bernatal di parmargaon, ada bernatal di komunitas, ada bernatal di gereja, di mana-mana, luar biasa. Pada bulan Desember tahun 2024. Baik, ada pesan-pesan dari penonton ini, teman-teman. Malam saudara-saudaraku, Mister Dahsyat. Request Malam Kudus, Mister Dahsyat. Luar biasa. Ini penonton setia kita di dokter, Mister Dahsyat nih. Horas amang, Mister Dahsyat ya. Request jo tulang songon na marnipi dari Tiga Bintang. Oh. Sipaitonga. Hesti S, selamat hari Natal ma tu hita sude. Legend ni podcast, sehat selalu, panjang umur dan terkasih dan diberkati. Mantap Legend Batak, sehat selalu. Tua Panjaitan, ya, dongan tubu ni Pak Tigor. Trio Aksima, memang ada Aksima ya? Ada. Trio mana itu Aksima? Aksima. Aksima, kalau Aksido jelas kita ya. Aksido, Ambisi, Maduma, mantap, Berlin Sianturi. Horas amang Berlin Sianturi. Oh, isi Berlin. Oh. Horas amang Berlin Sianturi. Terima kasih atas pesan-pesannya. Hula-hula i mut. Ya, hula-hula i. Baik. Hula-hula i. Iya. Somba marhula-hula, marap mardongan tubu, elek marboru. Biasa ho Pak Joel ah. Alai boti do tong masalah ni. Ison do kekuranganmu. Ai on do na sai sudah salah mandalan tu halak Batak. Sai manuntut imana somba marhula-hula. Ai ndang elek marboru. Ai ingkon na sadalan do i. On do mambaen borat inna. Ibaen na do dalil na tolu kan. I do dalil na tolu. Halak hita on, halak Batak on sai tor songon i do. Holan na manuntut boru i do torus somba marhula-hula. Alai ndang elek marboru, ingkon sadalan do. Anggo na bahaya tong memang. Baik, gimana Pak Tigor? Iya. Pas di na mardongan tubu on memang. Tampul-tampul ai. Molo ndang manat. Ba, marboru tano rara terus kan. Alana na marboru tampul naek do. Tampul, bukan di tampul naek on. Ndang adong hubungan. Somba marhula-hula. Elek marboru. Elek marboru i do tong. Si Raja Sibauk na baen on tampul. Molo tampul naek tong pardonganon do i kan. Dongan tubu. Dongan tubu, dongan tubu i do sarupa. Na huripu do, sian logika do. Marboru tampul naek do, boasa didok tampul naek, menurut au berarti ndang boi jonok-jonok tu boru. Huripu do i. Ndang ada beda do, be. Baik, teman-teman kita sudah pada datang semua nih, Pak Andi, gimana? Iya. Songon on do bah. Tu hita angka dongan. Alana kan nuaeng on suasana Natal. Natal i do da bah. Natal dan menjelang tahun baru. Oh, do bah. Hurasa molo pajumpang hita tung di dia pe, unang lupa hita do bah. Tetap kita meriahkan hari lahirnya Hari Natal i do Yesus Kristus. I do bah. Menyambut. Dia bikin au pe ngotok kamu. Iya. Dison do kecil. Bah, molo tende bisa lagu Natal. Baik. Wah. Malam Kudus. Cepat. Boi do, anggo bila perlu marlagu-lagu Natal hita. Malam Kudus. Mantap. Boi tong, boi. Mantap. Ate parmusik na. Songon kado Natal sian hita. Natal ma sian Lapodcast. Iya. Nunga jumpang. Nunga jumpang, hampir jumpang. Nunga jumpang muse ari pesta. Iya. Do, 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 sol, mi, mi, do. Ai dia. Suara, suara, suara. Dia, woi. Nah, sanga nang ibaen lagu Natal. Bang, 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 bang. Pondul, pondul, bang, pondul, bang. Ai sian dia be do hamu, bang. Asal naeng lagu Natal baru ro si Tijak on. Ada terbegini tuh, tuh beri anak kayaknya. Sanga mulai halahi masuk. Kuncinya. Do, mi, sol, do, sol, do, do. Oh, suara. Do. Do. Bahasa kami do. Oke. Oke, buat seluruh penonton, inilah hadiah Natal kami buat penonton di mana pun berada. Kami dari Lapodcast akan mencoba membawakan satu lagu yang bernuansa Natal. Oke. Selamat hari Natal ma di sude, amang inang, sude na manonton Lapodcast on. Nunga jumpang muse ari pesta i, hatubuan ni Tuhanta Jesus i. Tuat do Ibana sian surgo i, mebat tu hita on. Hasangapon ni Debata, dame-dame ma di jolma. Laos ni roha ni Debata, hajolmaon muse. Beta ale. Beta ale dongan tu Betlehem i, hita somba ma dakdanak na disi. Na tinomos ni parasi roha i, Debata Ama i. Hasangapon ni Debata, dame-dame ma di jolma. Las ni roha ni Debata, hajolmaon muse. Somba nami. Somba nami ma di Ho na tubu on, Ho siboan dame tu portibi on. Sai pasarhon ma tu roha nami on damemi, o Jesus. Hasangapon ni Debata, dame-dame ma di jolma. Las ni roha ni Debata, hajolmaon muse. Lagu rohani to, lagu baru. Las roha, las pada, las roha. Iya, deh. Daga, tahe, bah. Kurang tega muse, bah, pokok di jalan. Baik, satu. Nunga jumpang muse ari pesta i, hatubuan ni Tuhanta Jesus i. Tuat do Ibana sian surgo i, mebat tu hita on. Hasangapon ni Debata, dame-dame ma di jolma. Las ni roha ni Debata, hajolmaon muse. Beta. Beta ale dongan tu Betlehem i, hita somba ma dakdanak na disi. Na tinomos ni parasi roha i, Debata Ama i. Debata Ama i. Debata Ama i. Selamat hari Natal. Tu hita sude ate, ndang tung so tombus perasaanta. Dos pe na songon on hita mangendehon lagu Natal on, molo hita saotik pe. Alai molo dengan penuh sukacita do, sera na marsintuhu do rasa ulaonta sadari on. Olo, unang gabe, hurimpu na gabe, jongjong hami saotik isok, hurimpu na gabe ma. Iyo, on na. Jongjong hami saotik. Jadi memang i ma ate. Memang ndang boi talupahon sian dakdanak sahat tu nuaeng. Anggo aura Natal on ndang boi mago sian. Bayangkon ma, samua dakdanak sampe tu mardakdanak. Sampe tu mardakdanak. Sampe tu marpahompu. Sampe tu marpahompu. Jadi memang godang do angka dongan do ba na terlambat ma di acaranta on atau sukun dia ho mandok dakdanak. Alasan. Toho do naeng alasan. Perlu gabe alasan dipambaen. I do. Sai binoto tong. Yang baik nda. Jadi kadang-kadang Natal nuaeng. Iya, dakdanak. Ai kon mitaruhon do dakdanak marnatal i. Asa pinatudu na rohana. Tapi mulu puja. Di mana kalau pakai kamu juga. Jadi kamu sependapat ma. Au kisah-kisah manaruhon pardijabu do ba marnatal. Kon dohot do manaruhon. Manaruhon tong. Berarti bapak yang baik bagaimana? Tong Natal. Oh, i do, i do puncakna. Pada waktu bapak yang baik ma. Bapak yang baik. Ai na sugutan ngai dokkon tau. Masa aku sendiri, ikutlah, Pak, inna. Iyalah, ningku, yes, ningku. Memang antong bang, na porlu di dakdanak Natal on. I do memang na. Wah. Dakdanak na matua pe porlu do. I do wajib do kan. Ai sataon ipaima-ima dakdanak. Laho marliturgi, laho manortor baju tambaru inna. Ba, ni gabe ningot ma iba tingki dakdanak. Pahompu tong. Angka pahompu ma. Alai memang nga rata-rata nang sonari on pe jo. Masalah baju baru. Ndang songon na jolo be. I do memang. Di daerah, di dia nga molo sude nuaeng angka outlet-outlet sude nga gudang kan. Sude nuaeng di kabupaten, di kecamatan, nga adong be, ndang pola adong be. Aha be jadi fenomenal baju baru be nuaeng. Na jolo do tong taon-taon aha kan. Di pe na do abang di masalah baju baru. Dakdanak nuaeng adong do asing tanggapanna. Beli baju Natal ma, Mak, ibeli ma tong. Hape melalui online. Ndang seru tong, angka na binoan do dakdanak i tu pasar, ipillit imana bajuna. Dung sahat ma baju on di jabu. Ah, bukan baju Natal itu, baju online kok. Gabe inna. I ma tu dakdanak nuaeng on mananggapi. Ndang seru tong, adong ma jibu-jibu nuaeng. I do. I do. Baru adong ma tartongtong i tongtong i dakdanak apala di bawah umur do nian mana, ai paksa marliturgi, apala ganteng da, nga rapi. Bagak ma bajuna on. Ilian ma mih on. Hen na buti. Ilian, ionjorhon mih i. Gabe i do ma pamengkel tong. Tong do suasana Natal nian i. Lucuna. Jadi memang dakdanak nuaeng do ba, pola na ari Senin dohot Rabu, pola mulai jam 3, memang gak live ompung ninna do ba. Memang dakdanak on i do ba, itaringot, ipaingot do. Nga beda dakdanak nuaeng i. I ma da sai taringot ma i tu hamu na opat ma nangkin na marpahompu da i do. Anggo hamu do ba pahompu na manghibur hamu. Anggo ianakhonmuna ra nga musumu be nuaeng da i do. Nah, pahompu i na ma padomuhon. Nah, i do da. Alana nga holong marpahompu do marompok anggo anak i do gabe musu do tong balga, apalagi marumah tangga. Banggo boru na tong dongan mangolu do i. I ma da. Boru do da ba dongan ni ba. I do, Pak Tijak. Adong do mancarita tentang pahompu. Memang ganjang do umur. Jadi ro ma pahompu mardalan i do ba. Jadi boru Tobing. Sakelangku na nomor tolu. Oh, siap udan ate. Molo kan molo tinukar pola 200.000, angka 10 i kan tu balon. 20 lembar i. Arang binoto be kan. Ompung, bagi duit inna. Minta es krim. Oh. Oh, sini, sini, Ompung, sini. Dijawab ma tong so dope ho. Sa gudang giber. Sini mana buti. Bingung. Terus tiba-tiba, Ompung orang kaya. Oh. Orang kaya. Kalau gudang ate. Ompung, banyak kali dia, Ompung. Iya, Ompung orang kaya, Bang. Ompung orang kaya. Aduh. Tidak namanya kelek. Alam nga tadi dia bahasa keriting memang orang kaya do ho. Baru parlapon. Jadi saya carita do. Malah huli-huli na do tabul mo baru parlapon. Saya carita do tong ompung on ka tu. Jojo parlapon jo andi jo ah. Ompung on, ompung. Holan huli-huli na. Orang kaya bercerita terus anda deh. Ompung on penyanyi, orang kaya gabe inna. Kebanggaan do tong i dakdanak i. Kebanggaan. Jadi molo laho Natal, songon on. Nga tor siap-siap iba manukar arga 10, arga 20. Iya, betul. Ai pangido amang pandita nangkin 20 siap nunyon, na godang na nunyon tukar. Oh, siap pun. Ana marga i. Siap pun betul. Siap pun kan. Alai nga pun bagi seorang parkiran. Kan dia rokok buang parkir. Iya. Dipatudu tau, Bang. Inna mah. Inna abang i, oi puang, nunga hutukar ho 20 juta sada ningku. Ile, alai dibareng na burju do abang on. Ai tu aha inna. Ai maksudhu isi, laos uang parkir pe ndang hubahen. Iya, iya. Ya, gimana, Pak Andi? Jadi kurasa, marlagu ma jeda. Tapi tunggu, bacakan dulu ya. Baik, horas amang inang, ito di mana pun berada, bagikan sebanyak-banyak kepada teman-temanmu, jangan lupa tap-tap layarnya. Tolong, ya, share lah, biar semakin banyak penonton ya. Jangan lupa tap, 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 lotak-lotak, nek, nek, tak, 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 tak. Lalu orang sepabungkus, tung bocor nona kaca ni ai kan. Nah, di-share sebanyak-banyaknya, dah. Pilih lagu-lagumu. Ya. Semakin banyak request lagu-lagumu yang dipilih, ya, kiranya boleh kami penuhi ya, amang inang ya. Kita bacakan dulu. Mantap, maju terus. Lapodcast, dari Daniel Independen. Independen. Iya. Lagu hasian, lagu hasian Tiga Bintang Idola Batak, amang. Moses Marlen Siburian. Wah, horas di, horas, Marlen Siburian. Iya, di hula-hula do tong i. Na marhahaanggi do Tampubolon aek. Tampubolon aek, oh, Tampubolon aek. Na marhahaanggi do Tampubolon aek. Na paingothon do imana. I do tong, Tampubolon aek. Abangku, Andi. Mister Nasya. Ringo-ringo, Tampubolon aek. Selamat Natal ma di hita on sasudena NDP. Horas. Ai sian dia on arti ni Tampubolon aek, iri pondoro. Maklum ma hamu, Bang, iba kan nga magodang di Jakarta on. Tembak langsung be au. Tembak, tembak. Ai la, boha pe dokkon ho belaon nama, boha pe non. Mardoding ma hita. Mandoding, mandoding. Taba ma hita ni Freddy Tambunan jo. Iya. Siantarmen. Siantarmen. Ai Siantarmen. Sorry, Bang. Oi, ai Siantarmen si Freddy Tambunan do. I do. I do. Wah, sungkun molo angka pencipta. So mago sala i do. Siantor Siallagan do. Siantor Siallagan, amang. Siantor do. Olo, ah, Siantarmen. Tapi ko so masalah ombak. Anton di. Anak Medan do si Freddy. Olo. Tambunan. Kan jonok do Siantar do. Oh, iya. Oi, gampang, gampang mencipta lagu di dia, udah takut. Tapi ko so masalah Tampubolon aek on. Adong do kamus ni on, si John ni on. Alani jonok pardonganon. Ina marhata buruk ma saotik nuaeng. Kan nuaeng nangkin tingkos do kan. Songon Tampubolon aek do baenna. Iya. Hape bah, songon na kompak do mula dua. Songon tu tero. Songon unte. Songon unte. Ai hamu songon unte do baenna. Unte na. Unte. Unte hape. Gabe, songon unte do baenna. Songon na kompak i ko tulang tu si aha ninna. So ini ma kompakmu ninna. Songon unte do tu sini ko. Unte na, unte ni te. Sorong be hata be so, kadang-kadang. Ndang boi, ndang boi antisipasi, oh. Molo boi songon on ba diantisipasi. Molo ndang bisa be diantisipasi, lanjut. Jadi nangkin Siantarmen on lagu ni ise do? Siantor atau Siallagan. Siantor do. I do, i do. Siantarmen. I do. Sekitar, sekitar. Oke, parmusik nami. Anggo anggo. Satu kali Anton Siallagan. Jongjong ma coba. Oke. Marjoget ma jo, marjoget. Dua hita te, dua. Tampubolon aek, Tampubolon. Ise songon au, sude na mambada au, sai tonga sahat tu siata. Porsea lagu boti, mangkira tarutu, isi do kami amati. Sabar ma jo oyo, na paimahon au, sotung didok ho au na dua. Maklum ma jo oyo, sidung dope au, unang didok ho ginjang rohaku. So boi dope tarbahen au, di mula mandapothon ho, Biarkan do au ito, molo bicara tentang cinta, molo au setia do au. Siantar men, Siantar men, anak Siantar do au ito, rela berkorban demi cinta, ndang olo au mengingkar janji. Amang parmusik nami. Amri Pakpahan. Sabar ma jo ho ito, lopai ma ho naung, sotung didok ho au na lupa. Maklum ma jo ho ito, sibuk dope au, unang didok ho ginjang rohangku. So boi dope tarbahen au, tibu laho mandapothon ho, sotung curiga ho ito rahasia. Siantar men, Siantar men, anak Siantar do au ito, molo bicara tentang cinta, pos roham setia do au. Siantar men, Siantar men, anak Siantar do au ito, rela berkorban demi cinta, ndang olo au mengingkar janji. Ndang olo au mengingkar janji. Ndang olo au mengingkar janji. Ai jabu na gondang. Jadi iboto ho do tongkin on, Andi. Wah, wah, wah. Adong do hami na mandokkon. Tergantung ma kita, tergantung, tergantung, tergantung. Tergantung ina. Ada lagi boto saya. Jadi, bane do ba, songon tu tak kabar di on. Bagi hamu na tu mangkatai, au mangkatai. Tolong syair lagu dikuasai. Iyalah. Gaya dikuasai. Do gaya, tu na kuasai. Tiru au, tiru au, cara Tiru au, Pak John ni nak. Alai molo hubereng nangkin sian gayanta bersama. Sering adong do parutunganta di Desember on do ba. Sering adong do parlaban na uli, bobo na uli. Laho manalpuhon tano, molo hubereng gayanta i sude. Ator hunila do gaya i. Tanda do na godang arga 20 di Pak John i gayana manggodang. Sesuai do goang di arga 20 na i. Ima paberenganku nang i. Ai hurna i parsera bebek na maoli-oli. Bagak ma tong. Bagak nangkin ba. Bagak. Na gabe hira utir do gayana. Jadi apa pernah bohong apa? Bunga tahu songon dia do. Naeng tutup taon on, paboa angka ise na marutang. Baru dah, unang gabe. Lapor, lapor. Baru tutup. Jadi, manopi hata ni damang. Baik, baik. Kebetulan ala songon na godang do omsetta taon on. Ah, parlebon on. Pos rohamu on, ba adong ma igili-igili THR i palotik. Oh, iya, iya, luar biasa. Gimana ini, Bang, nama THR ta? Angka bonus tong da ba. Mungkin laho taon baru nama kan. Olo ma, untuk lapor on. Jadi tar aha do kira-kira baenonmu tu hami angka tamu i na menetap. Manang na adong do member, member. Parbulan nami annon manang na boha do. Dari sada holan marutang, holan na marungut-ungut. Songon na songon na pak so bilang. Ba salpu ma sude na songon parsalpuan taon baru i. Ndang boi. Oi, ndang boi. Nga ro inanta ba. Aba guru dia mo. Memang, pasti memang. Memang. Mungkin ala repot do na kita menuju Natal dohot taon baru, paradehon jala manambu angka tondongta i jabunta be. Tutup do ketepatan lapotta on. Alai pasombuhon siholmuna amang inang. Boi do tontononmuna hami muse di YouTube ni Wahana. Tayang do torus disi setiap hari. Boi do. I do, uploadonna di dohot di akun TikTok Wahana manang Lapodcast. Oh, tetap do berjalan on. Jadi ndang adong silelean? Adong. Parlapo aha do hadiah leanonmu tu hami angka tamu i na menetap di aha on? Ndang, ala na isungkun amang do nangkin tutup do lapomuna on, ninna amang nangkin hubege. Oh, molo tung tutup pe maksudna boi do ibereng hamu. Buti ma i, asa sada halak on nangkin nga ibuka amanta parlapo, inanta parlapo, holan mandok tutup buka na i ma tong on. Jelas ma i hamu amang, inanta parlanuk. Oh, alani, ndang, alani kacamata na gabe lupa mambege. Ah, i do da i do. Amanta parlapo nangkin nga naeng maniop mi, tiop ma amang mi i. Songon dia ma THR nami, parmulat nami annon bagak do. Tutu ho mangkatai bah, parlapo bah. Intina. Sititi sigompa. Oh, iya, iya. Otik so sadia. Ba, Sai godang ma pinasuna. Gabe jadi horas. Alai molo sigaret tetap do bayar nam. Iro na bijaksana. Kira utang nongan i. Alana tor utang 2 taon i. Alana buka hita kemungkinan rencana habis tahun baru. Dia molo martagi hami 2 taon bem. Gabe tor utang 2 taon. Be 2 taon utangmu. Tor inna hami tong dong na maila. Yang jadi martahun baru. Pasti. Hera songon i ma amang. Mauliate. Ima tutu. Jadi, na sahat ma angka tu senior nami. Jadi, nangkin nga marcarita husungkun nangkin Pak Tigor, Pak Joel, Pak Tigor tentang ahana perjalanan spiritualmu. Ago latus, tolong. Ai bang spiritual. Molo boi mihi pada bisa Pak Joel. Sahat tu Amerika bahasa. Perjalanan hidup ni. Ala kon nga Pak Tigor nga tarita. Sebelum ai kan huta da. Mikir Bang Joel. Ai martanda be itu kan dung gabe angka aha do. Pas. Angka seniman dung gabe pelaku seni di hita. Jadi nanti ternyata kurang do hape memang hita on awalnya tidak ingin jadi penyanyi. Alai ala adong bakat suka-suka. Songon Pak Tigor ma sanga do pe pengusaha. Iya. Ini profesi pilihan do ya. Profesi pilihan ate. Karena tinggalhon usaha i. Jadi songon on tong godang do tong hita on angka pelaku seni on. Memang awalna orang tua na godang tidak menginginkan hita gabe seniman. Betul. Dan mungkin satu di antara sekian do na tua-tua mendukung hita. Jamanta, jamanta da. Ai, ingkon sarjana do ma, ingkon aha do. Sude. Kurasa di antara hita pe ra, Pak John, boha do na jolo? Au dung ni asa botomu. Boha do perjalanan hidupmu? Ai, si na masa i no cerita on, enkamu, enkamu beda dope on. Wah, wah, baik. On ma pangmulaan to. Perjalanan spiritual ma on. Iyo, hutiop ma gitar di jabu kan. Gitar do tetap. Gitar di jolo jabu. Oh, iyo. Umur-umur aha do? Tiop pe mual ndang tarinum au. Oh. Aporot pe au ndang tarjangkit au. Ima tong endengku na jolo kan. Nga jago tong na jolo. Dakdanak. Dakdanak nga didok. SD kelas 5 au. Aduh, santabi jo. Berarti na jolo gabe ma songon mari. Ah, nga songon. Sonari do tong lain. Sonari do lain. Bege hamuna pogos mangkatai. Ada do betul kotok kamu. I do. Lanjut, lanjut. Jadi, holan huendehon do ro ma holan husen jabu do. Toribu, ah. Oh, aku ma bom mobil tak? Ui, ai goarhu kan. Sai Selamat do kono. Oh, Selamat do. Selamat. Dah, Pak John. Memang panggilanmu aslinya. Daong, molo santabi jo, so jo. Dari mau mitong. Di ro ma na tutu i. Ro ma na tutu i. Idapothon ma dua tutu on do ba. Ibola ma gitar on, isarbu sian au. Ibola ma tu ulungku do ba gitar on. I do, ibola. I do. Na laho pe, laho babi inna tu au. Ai na jolo kan molo parende angkat bo. Angka masa depan. Ndang masuk, ndang masuk laho karejo ningon ma. Ah, suram boto. Jadi, alana opera do percontohkan. Marbulagi do ulungku do ba. Beh. Anak ini tu do naeng au. Bah, tor i do pikiranku, dakdanak pe au tong, ah. Iya. Angka laos on be au tong isi. Ator marpikir ma au. Ketepatan bapakku kan pembangun ni gareja ni sibukbuk nami huta. Oh, i do. Jadi on do bendahara tong. Bapak do na mangalota hon? I do. Na di pimana ra? Ai, ndang mungkin omak do ba. I do. Jadi ora dung songon i marpikir ma au, ah, lari nama au na ra. Hape SD au nga juara-juara au torus marende. I do, nga juara-juara au torus. I, on i pukul ma do ba na so anak inda tutu do haroan. Alai hea hubege. Tanda do hona, hona tuhor ho sian Jawa. Inna. Lamu maleng, lamu maleng ni marende. Huingot ma tong on. I do, na ilotak ngona. Lamu malala ma. Jadi hami ndang adong panangko nanggo sada gelleng i na tutu. Parua, Mang. Panangko. Ndang adong kiap hami ulu manangko manjama-jama. Hepeng na tutu. I do. Nga huboto tong hepeng ni bapakku manang na i dia. I kantung ijasna i do torus ibaen i. I, tor hubuat tong. Hubuat tor ningku. Lari nama hugoari ma hamukku, iboto ho do. Hugoari. Alani, alani atikna, mana? Pajumpang hita Norara hita ningku. Lari ma uda tu gadu-gadu. Berarti lari ma tu gadu-gadu. Berarti na son do gadu-gadu i kan. Ido bapakku ma si do ba. Ido, madingka dia, wadah, sampati ma tong. Hore, hore, ningku ba i ma. Enang erian na. Jadi memang aslina hore i palos sinan gabe. Daong. Dang i, daong. Na gabe opera do gabe, inna do gabe. Torino i tong. Alai edukasi asa bagak tu panonton memang, molo binege cerita positif na i do tabuat da i do. Dang na gabe pajumpang Norara tu bapakna dang masuk na tong positif na i do. Semangat. Alana maninggalhon huta do gabe terkenal. Dang mardomu muse tong ala dakdanak gope ba dang nyattusan gope bahasa on. I do tong. Rap pinandok gope, dung pe balga i ba. Ai na hudok on hape nga sala na roha do tong. Dang boi dope niantisipasi. Dang boi dope niantisipasi. Jadi songon i ma tu angka panonton na manonton Lapodcast on. Jadi memang sengaja hami membuka kisah-kisah masa lalu tong asa porlu botoonmu. Memang dang asal jadi hami. Penuh dengan tantangan dan rintangan do boi gabe songon on. Jadi hune Pak Juar Jawa ma jo. Betul, betul. Sian masa lalu do tu masa depan. I do tong. Baru tu masa kini. Baik, horas amang inang, ito lae di mana pun berada, penonton setia kami, terima kasih masih tetap mengikuti Lapodcast kami di episode di akhir-akhir bulan ini, tahun 2024 ya. Kita mungkin akan kembali berjumpa di tahun 2025 di minggu kedua. Tetap waktu yang sama, setiap hari Senin dan Kamis jam 11 sampai jam 21. Mungkin malam ini kita ini episode terakhir di tahun 2024, amang inang ya. Nah, tetap kita mengenang di tahun 2024, bahkan sampai ke tahun 2025. Kita kembali berjumpa di tahun 2025 di minggu kedua. Baik, kita pesankan dulu, kita baca pesan-pesan penonton. Horas Siantar hadir. Horas Siantar. Ricardo Sitinjak, sapa jo, dongan tubu jo. Sitinjak. Horas, Sitinjak. Horas Ricardo, Janji Raja men. King Promise. Oke, horas. Anak, apa pasti non lah, ya lu si mana non, ya lu sudah, bapak udah. Tertimbun nomorhu. Request jo lagu Kau Selalu di Hatiku. Wah, ini berarti apa nih? Hot doho di rohangki do maksudnya atau? Oh, iyalah. Dari Samburu ni Raja Iba. Songon cerita lae Andi. Hea do horas trio di Medan. Oh, ya. Hore, hore, aho, secara. Medan musik kurang jago pertengahan gabe lagu na Lasidos. Oh. Tuh, tuh. Request O Jamila. Oh, jadi siap. Iboto hamu arti Jamila, jangan minta lagi maksudnya tuh. Oh. Jatuh miskin lagi. Jamila. Mister Dahsyat, Dahsyat, beres anu da pokokna huturon nami do menjelang tahun baru. Gip, gip, ni Siringoringo di, Siringoringo. Siringoringo, horas para komandan. Request ma jo amang legend nami lagu Bulan Desember i. Ujung ni taon i. Bulan Desember i. Bulan Desember i. Desember. Bucung i. Santabi, lupa au judulna. Bulan Desember. Parsonduk Bolon na Burju. Parsonduk Bolon na Burju i do be. Ya. Nexa 713. Effendi Hutahaean, Bandung. Horas amang Effendi Hutahaean. Kita jumpa kembali. Ya, horas amang da. Ini mungkin di episode terakhir di tahun 2024 amang Hutahaean. Tapi nang pe songon i, boi do totop markomunikasi ate. Ya. Kita jumpa lagi di minggu kedua tahun 2025 nanti. Horas amang. Salam buat keluarga amang Effendi Hutahaean. Na so marbinda dope hamu amang, songon na so adong huida tambul. Nang parjolo, jabi ala ho, i do tong. Moses Marlen. Tuak, adong tuak. Siburian. Horas amang. Siburian, hulahula i. Mauliate. Ya. Baik, Pak Andi lanjut. Jadi mauliate ma tu angka komandanku, Pak Joel. Iya. Manambai hata ni Pak Joel, tu hita sude amang inang, ito lae sude panonton di Lapodcast on. Iya. Ala kebetulan kan manjonok taon baru. Jadi mungkin ari Kamis on, on ma jo hami jo, iya, parjumpanganta di Lapodcast on. Mungkin hari Senin libur ma jo hami. Alana adong do na mulak tu huta on, adong na martaon baru, maraha, sude adongan. Molo au nian, siap do pandongani hamu, alai angka donganku na so seiman do tau, godang na marnatal martaon baru. Jadi suru halak on do holan au ison, ndang mungkin. Ate. Alana parvideo. Tumagon ma jo taberrik. Ah, jadi libur ma jo hami. Kebetulan parvideo pe dohot do mulak ise ma videohon. Nah, i do masalahna. Break ma jo hami. Ah, jadi break ma jo hami. On ma terakhir jo hami. Annon tahun baru, setelah tahun baru kita akan lebih eksis lagi untuk menghibur bapak-bapak, ibu-ibu, dan seluruh hadirin di mana pun berada. Wah, parlaho ma. Jadi, mauliate. Oh. Itu, ba, songon on, ba. Sai manginongi rohangku nangkaning, Amang. Itu, Amang. Sai manginongi rohangku, sai huingot kan, bah, sai taon baru na malibur. Ai ala hudok nangkaning adong ma i saotik, sotung gabe sude na martunggu tu rohangku. Songon on, Amang. Ah, wah. Lapo on kan hami holan mangelola do ison. Jadi molo tung adong pe annon aha, sian tongkenta pe. Oke, sude martunggu tu. Cuci tangan di mana tong? Cuci tangan. Salah mandok. Oke, sude na martunggu tu rohangku, ah. Jadi ndang sian ho hape. Sian bos. Jadi bahasa muncung i paparan rumah. Tadi be, iya, nama. Oh, ah, mati ki, bah. Olo ma jo, bah. Lagu-lagu, ah. Asa lupa. Kan lagu-lagu ngaliling on. Au porlu ujuk hamu ingot hamu do lagu on. Molo ingot hamu do berarti salu tau hamu sude, walaupun nga na tua-tua hita, alai boi hita kuasai lagu on. Marnipi au ito, supirat hita na dua. Iboto do parjolo lagu on. On antong. Ndang lahir lo be sebagian na ison on, ndang lagu on antong. Unang, unang hata i marnipi. Taringot, ondang taringot angka da, Amang Inang. Langsung mau ada komen begini. Wah. Tadi kasih Trio Maduma tuh Anton Siallagan Sabtu besok jam berapa? Jam pira lain? Bah. Kadang binoto ida. Nggak usah gitu. Ndang bunun. Ndang konteks, ndang, ndang adong Trio Maduma isi. Ndang ranah status. Jadi sebetulnya na mambaen acara on ndang Maduma. Ndang parbinoto hami. Ndang parbinoto hami dison. Jadi asa jelas unang gabe adong masihansitan hita. Ndang huboto hami on na ibaen on. Jadi asa unang adong hita. Ai boasa ndang ison Trio Maduma inna, hape Maduma ibaen inna, unang. Klarifikasi asa bagak, ya, pasti. Molo naeng baenonmu tali kasih, silakan. Iya. Sukses ma acara i. Iya. Alai na jelas ndang siparbinoto hami. Ndang siparbinoto hami ison. Oke. Bagus. Oke. Jadi yang jelas, molo tung pe berjalan acara i, asa denggan ma, iya. Berjalan denggan ate. Walaupun saudara Tigor dan Joni Manurung tidak mengetahui rencana ini. Mudah-mudahan ke depan, ya, mari kita saling mensupport, mensupport yang lebih baik. Tetap support mensupport, i do tong. Ya. Jadi songon on ma i. Songon na hudok nangkin, marnipi au. Marnipi. Marnipi au ito. Ondang marnipi masalah angka on. Na jolo na seringan molo nga dalan hita mardongan tu halleta. Pangipipion do hita, bahasa pangipipion. Sering masuk dalam mimpi. Berarti marnipi masalah hallek do nanti. Masalah hallek. Anggo jago ni nipi, halak Cina do tong. Saluru jolma na adong di portibi on na sala marnipi, ibaen Cina i nomorna. Marnipi ma iba olo, i do boto ma na 32 i. Songon i ma molo lari tusi. Jadi halak Cina do na jago manjujur nipi, ibaen be sude nomorna. Jadi manang na boha pe, alai i do keseharianta, kemanusiaanta, tung idok pe nomor angka intermezzo ma i damang dainang na i do. Memang adong do na mangulahon i. Boha ma Cina. Jadi adong do pengalaman nami dohot si Joni. Oh, nipi do tong on. Aha do na jolo SD SB do te? I do, i do. SD SB. Baru ma tong da ba Cina di Siantar kan. Baru habis sudah hami tong, adong do hepeng kan, itor hami ma da ba kupon on. Bah, pokokna angkon dapotan do hamu. Iboto hamu do, kisah nyata do on. Itusuk ima do lidana on. Nah. Dila. Nah, nyoman di kertas putih kan. Maneteki ma mudar on tong. Ibaen ima nangka. Ba yang baen ma tu. Oh. I do. Nga ipasak hami ma tong. Bo hita mamora ma hita, on na bidudut tong. Nga laho hami tong, pas jalo Sutomo i sa. Iberek hami golang, iberek hami. Ah, iya. I do, i do tong. Marlapak-lapak ma on harangku. Oh. Ah, ini di ma ho nyom ni on dua. Ah, molo jolo 100 gram tong jago i kan. Iya. Ah, tori-tori iba ni ma 500 gram. Oh. Ai, marhepeng nama hita. Abe so dapot do. Marhepeng do. So tu pungol rungkung inna, bu. Alai murak ni ai kan. I do. Tapi boto hamu do. Kan jam 9 pagi pengumuman i pada waktu itu, jam 9 deh. Oh, molo adong anu. Tapi tong do songon cerita ni manek, songon unte i do tong. Oh. Ndang adong kora, ndang adong. Nipi on. Nipi, iya. Meleset do nipi. Bamba, wadi. Lagu dia. Ai bahasa dia mengaur. Lagu marnipi do, bahasa dia tutugil. Ai usuk ko na tonga nipi. Sensitif do, alana sensitif do nipi on. I do masalah. Oh, oke, lagu do. Iya. Oke, parmusik nami. Oke. Tamrin. Iya, Bang. Marnipi au ito, huipi rap hita na dua. Las ma rohangki ito. Hape ndang sunggulan, huingot ma sude nipingku. Marsak rohangki ito. Sugari ma tarbahen au ito. Laho paboahon nipingki tu ho. Amang hansit nai dohot nipi mangarsak iba. Boha roham disi ito? Hape ndang sunggulan, huingot ma sude nipingku. Marsak rohangki ito. Sugari ma tarbahen au ito. Laho paboahon nipingki tu ho. Amang hansit nai dohot nipi mangarsak iba. Boha roham disi ito? Boha roham disi ito? Ah, memang Pak Jejak sia-sia dua nakin. Holan hudok lagu marnipi au ito, tertutup geli hati hami. Hape dok kita nikmati kan beda do. Dari Batang Dahuna sering mara. Boah. Togel ate.